Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Sarasi Ulfa Rahmawati dari Fakultas Ilmu Kesehatan dari Prodi D3 Keperawatan. Di sini saya akan melakukan tindakan kepada pasien, yaitu batuk efektif dan mengajarkan nafas dalam pada pasien yang bertujuan untuk agar sputum pada pasien bisa keluar. Baik, saya akan melakukan pengenalan alat. Yuk, ini alat-alat yang digunakan, yaitu perlak, sputum pot, dan tisu. Mulai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Benar ini dengan Mbak Dinda? Ya, benar. Perkenalkan, nama saya Perawat Sarasi Ulfa Rahmawati. Di sini saya akan melakukan tindakan yaitu untuk melatih batuk efektif dan nafas dalam yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak pada Mbak Dinda. Ya. Nanti prosedurnya bisa ikuti instruksi dari saya ya. Ya, Apakah Mbak Dinda sudah siap? ya, siap. Baik, saya akan menyiapkan alat dan cuci tangan terlebih dahulu ya Mbak. Ya. Mulai. Baik, saya akan melakukan tindakannya ya Mbak. Ya. Apakah Mbak Dinda bisa duduk? Bisa. Sebelumnya saya akan meletakkan perlaknya terlebih dahulu ya Mbak. Ya. Maaf Mbak, sebentar ya. Apakah Mbak Dinda bisa memegangi? Bisa. Baik, instruksi dari saya yaitu Mbak Dinda untuk nafas, tarik nafas 3 kali, terus yang terakhir yaitu untuk mengeluarkan dahak ya Mbak. Baik, saya mulai ya Mbak. Ya. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, batuk. Ini Mbak, Ya. dibersihkan terlebih dahulu. Gimana perasaannya Mbak Dinda? Ya, agak enak. Agak enak. Dahaknya udah keluar ya? Udah. Ya. Baik, tindakannya sudah selesai. Nanti 15 menit lagi saya untuk kesini untuk memberikan obat kepada Mbak Dinda ya. Ya. Baik, saya akan mendoakan dan Mbak Dinda untuk mengamini. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si'adi bil wa'sya isfi anta syafila shifa'a shifa'uka la yughadiru saqama. Amin. Semoga lekas sembuh ya Mbak. Ya. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam.